Awumxeleli nix wena nje uvela nje usithi kucela nje akuhlolele qha. Awuthi kwathini nguye oza kuxelela indaba zakho ezuzaziyo nawe. Masicama kusha mama kunjalo emabambeni xa siza kwenzela indaba okanye ufuna sikuhlole online. Sikuhlola usendlini yakho. Into esicelayo kuwe legama. Usiphe nefani, usiphe nefoto lakho, usiphe neaddress yakho kule ndawo ulala kuyo ebusuku bakufikele kuyo abathakathi. Ungasipha ke nekhaya lakho emva ekhaya. Because iyakwazi ngenye ixesha ingxaki zakho zisuka ekhaya zikulandela. Xa ufuna ezekhaya indaba ndifuna usokhaya ke ngutatakho. Ndicela ifoto likatatakho negama likatatakho nefani yakhe. Ufake negama lakho nefani yakho nawe lo ezimntanakhe. Okokuba usokhaya kasaphili andimdingi nganto ubhuti lo wemisheke that is inkulu yekhaya. Ndifuna kwa utata usikundipha ifoto lakhe. Ba alikho ifoto ndicela undifotele umsamo ba ngumZulu utata okanye undifotele iXhandi bubuhlandi ka obo. Ba bukho kubuhlandi ndiphile elokishini ungasuke undifotele inje ekhoyo apha ekhayeni okanye noba yikati yekhaya. Enye into nondipha yona xa ufuna kwa indaba apha ekhaya uyakwazi nondipha undifotele impahla obuyinxibe ngezolo. Qha uqiniseke uba ayivaswanga impahla enombilo wakho okanye intsila yakho. Nazi into endizidingayo apha ekhayeni okanye ufote indlu enkulu. Ezilalini ke bangula ronta kubanjwa kwimicimbi ekhaya. Ungasuke undifotele yena. Ingathi bese ndiyichazeleke indaba yenkomo ufote nenkomo bakuyenza inkomo lapha ekhaya. Into yalapha kulo mzi thumelele yona xa lingekho ifoto likatata ekhaya. Then sizawuhamba ngayo thina. Izasilandela yonke into ekhoyo kwelo khaya. Enye into esicelayo andiloxhela mna ndiligqirha. Ndicela ungandikhokheli xa uze apha ekhaya. Subaleka phambili undixelele into ekuzisa. Umzekelo uthi gqukumse undixelela ubathangana kancede mani ungakwazi undinceda indlu ilifa lasekhaya umzi besushelwe ngutata kukho umuntu upha ngaphakathi ongafuniyo ukusinika indlu katata mhlawumbe ngezo zizathu uhlobo wayengene ngalo but ngokafuna ukuphuma sengaphakathi. Thina apha ekhaya sinamdla waloo nto kakhulu. Into esinomdla wayo ngoba nje usentlungwini ngoba ulapha yeyiphi yintoni intsusa nonobangela ukubela apha ekhaya. Iingxaki zakho zisusela phi? Ubomi bomntu kaloku buqala emoyeni. Kwilizo lakho lakwamoya ubethwe njani umdla wamupha. Loo nto izawukhokelela ekubeni uba ndikwazi ukunika isisombululo esichanekileyo nesigqibeleleyo isolution epermanent. Not into temporary uvase ube clean 2 weeks uyaphinda uyabuya ukhala ngale ngxaki ngoba kaloku khange siye kwintsusa nonobangela. Ngenye ixesha ingxaki zakho umzekelo nje obambekayo oqondakalayo nobonakalayo. Masithi emsebenzini unengxaki ubukwiposition ephezulu okanye ukwiposition ephezulu. Abantu abasezantsi kwakho baphetheyo bakuhambele bakuyele emntwini ngenjongo zokubhukuqa uphume pha kuzongena lo mntu bamfunayo okanye kuzongena lo mntu ufuna ungena pha. Abantu bakokweni baza kubonisa ethongweni. Uzawuphupha ubelwe izihlangu zivele ziduke izihlangu zakho. Noba lo mntu umbonile uba ngubani uzithatha okanye akumbonanga okusalayo nje ngokwakulahleka kwazo iposition isikhundla sibambileyo emsebenzini uzawuphulukana naso. If uya business eso sikhundla uzawuphulukana naso. Okunye xa befuna ukuvalela imali yakho befuna ukubomba fast bayivale uzotsho uhlupheke ube ngugoba msenga ibhokhwe zikutye. Uyeke laa nto banamandla uthethe le nto ilapha kuwe uthethe le nto iyiyo izinto uzithethe ngeli hlobo zililo ngokwasenyanini. Then bayakwazi ukuyenza loo nto bathiwe kule ntlahla yakho uzawuthonga ubele uwalete pha sipaji siduke okanye ubele ipesi okanye ubele ibhegi apho ke ngoku uvala intlahla yakho. Zezi zinto ke mna ke ndifuna abantu bakweni baze nazo emathongweni bandichazele. Ngenye ixesha bafuna ugule abakufumani ngezinye indlela udlisiwe kuthunyelwa idliso lomoya uzawuthonga usitya kubiwe ukutya kwakho kuduke.
ngokusitya kubekho loo nto ke ethongweni mhlawumbi kuphazamisa ujonge kwenye icala. Xa uthi kutya ukuboni apho kuzawusetyenzwa ngomcimbi wempilo uzawugula. Usenoba nento ezilapha esiswini ke ngoku xa uvomitha uzibone, okanye xa uhleli ulele uyava kukho into emuvayo apha esiswini, iyamuva. But xa uya koogqirha ke ngoku ayibonakali, bakuphethe ngoba bakusebenzini. Okunye apha endlini uyathonga indlu yakho, ubona amasela ngaphakathi azoqhekeza, uyawabethwa wena lo i-enemy tshaba mthakathi monashe luleqana nawe. Unomona yile peace ikhoyo, le nzolo noxolo elikhoyo kweli khaya ufuna uliphelisa. And okunye le femeli ufuna ichithakale, nithethe into engavaniyo apha endlini. Utata ke nomama liyaqhekeka ekhaya, abantwana babazinkedama, utata uphuma ngabo. Ngenxa yoba utata uphume ngapha, umama uphuma ngapha, phele umzi ubhange uvalwe, ibe ngumzo wawo lapha. Kanti yonke loo nto ibithethiwe ngamathongo zelihlwele. Nam ngoba nje ndihlola njapha andiyi kude mna, andifuni wena. Ndibiza abantu bakokwenu, ndithuma abantu basekhaya baye phaa kweli xhanti ndithi ndiyalicela. Ndithi kandifotele ubuhlanti bakuyo, ndifuna baye phaa ebuhlanti. Phaya bazawucela umntu ozandicacisela ngawe, ibe ngathi ngoku ndikufunda encwadini. Baye ke mna kwezi ngxaki zikhoyo, bazikhona ezisusela exhantini ingxaki, khona idlozi eliqubuthileyo phaa ngenxa yongakhathali kwakho okanye ngenxa yongahoywa ifemeli. Abantu abakhoyo apha ekhayeni bangumsebenzi wekhaya. Zizawuvela apho zonke ezo zinto. Amanye amathongo akho ngxaki sebuhlanti, akho nto kwenza nezihlwele. Uphupha uyatshona emanzini, and amanzi kavame ukuba ngamanzi amdaka, noba ngamanzi edama okanye ngamanzi omlambo xa kusandonetha. Amanzi masawacinge abamdaka. Okanye uphupha udada kumanzi anetuwa, isoreji leyo. Uyazika phaa, uyazama uphuma, awukwazi. Amanye amathongo uyabethwa kapha ngumthakathi straight up, ayinanto kwenza nedlozi loo nto leyo. Amanye amathongo uthonga iindlanga, itics, zinyuka ngawe ezinyaweni, zigcwalisa umzimba wonke. Apho ke ngoku uzawulahlekelwa zinto ezinazo, imoto isenoriphozeswa, isenofumana ingozi. Izinto eziphathekayo, ii-assets, into eziphathekayo ezi-tangible zizawulahleka, uzawuphulukana nazo. It's either ziza konakala zimapha ecakwendlu, umane uzithengisa, uyonakala phaa, isusela phaa kwelaa thongo lendlanga. Zezi zinto mna ke ndifuna izihlolo zindixelele zona, ndiyibone uba le nto ngumakhelo owenzelwe ngumthakathi. Ndizotsho ndiyazi ke ngoku base bendixelele into yoba mandinqumle phi, ndisebenzise uphi umthi. Ngenye ixesha uhleli apha endlini, kukho into ehambayo, uvizinqa apha ngaphakathi xa nilele, uvizinqa akho nto ehambayo apha. Ewodrophini kukho into egungquzayo. Ngenye xa nilayita akho nto niyibonayo. Ngenye ixesha nilele uyava nasi isitya siyawa okanye kuwa iglasi. Iglasi mazokuba bibekwe kakubi bizavela iwe ngelaa xesha bibekwa ngalo. Khwinkelile uyaphakama uyojonga, awuboni nto. I-TV niyibukele ngenye ixesha ivele nje iqheke phakathi, okanye nothuke ilayitile benilele niyicimile, because kukho into ehambayo apha phakathi endlini. Abantu abadala ke bazandichazela ezo zinto. Yile nto ndingafuni umntu uzawundikhokhela. Ngenye ixesha emathongweni wakho, amathongo nje achazayo into yoba u-under attack, uyahlaselwa. Phupha uleqwa yingonyama, and ingonyama kahle kahle funeka ingakwenzi into amathongo xa uthongeni. Kodwa xa uthonga ikuhlasela, inyoka iyakuluma, izinja ziyakuluma. Okunye ngenye ixesha uthonga uhambaze. Zizinto ke ngoku ezi mna ndifuna ukuzibona. Phambi uba kwenzeke ezi ngxaki nina nithanda uza nazo, ufuna undixelela ngomlomo, uqala kwenzeke ezinye zezi zinto. Abantu abadala ke bakubonise kwabantu abasathongayo. Umntu osevalwe fast ke ngoku, ezo zinto azibonakali emathongweni, ulala nje okomgqala olityo lekwarini, akaboni into loo mntu. Kodwa ke xa iqale phaa emathongweni and then angalandelwa amathongo okanye ungawaboni, ize ke ngoku kwiziganeko okanye masiqale kwindwendwe. Bavame ukuthumela izinto ezihlolayo, kubekho into nje ezenzeka apha endlini ezingaqondakaliyo.